Malawi Today. Tikulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Iyi ndi nkhani yochititsa chidwi yokhuzana ndi Christina Malaya amene amatchulidwa kuti Jetu. Jetu ni mzimayi amene anabadwa mchaka cha 1951 ndipo mzimayi ameneyo kwa muzi kwawo kwenikweni ndi ku Mchinji ndipo anasamukira ku Blantyre makamaka pambuyo pomwalira pa amuna ake ndipo kumeneku wakhalako zaka zambiri ndipo patha zaka zokwanira 10 chisamukireni kapena kuti chipitireni ku muzi kwawo ku Mchinji. Ndi apa Ajetu ananyamuka ulendo okalumikizananso ndi achibale kwawo komwe ku Mchinji kuti akawazonde ndipo akawatulukire. Koma kumeneku kunachitika zodabwisa ndithu ndipo anthu anali osangalala kwambiri. Ndi tatiyeni tikupasireni satane wa zonse mene zinakhalira pamene Ajetu amafika ku muzi kwawo ku Mchinji. Tifike kunchinja baba. Zilunga bangezo. Zizorada rwanda amai. Nigoje. Okay. Chunga kuzi bana mwe mabali huko. Nigoje wapi? Sai wale. Muzi numene wezi. Sinanga mnazo. Ndio nyuma yanga. Nisheni. Ndio. Ndithu mmene mukuoneramo Ajetu afika ku muzi kwawo ndipo alandiridwa ndi achibale. Naona kuti mmene uchite. Waka niko ndio ya unifanye ulipa fuzi. Blender Selina amavini. Uyu ndani uyu Teresa ndeli kubwela ngambirani. Luce Blender Teresa Azima ida wenga kale 13 aya manena achitikana manena muzindire nakawade sati ni wajisika na balibe wajo ojeba ayitikana na mwajeba Ndipo pa ulendo Ajetu sikuti adapita okha ku muzi kwawo koma adali ndi mzukulu wawo chokondedwa Mada amene amatchuka ndi dzina loti MD. Ndipo kumeneku Mada anachita chothekera kuti agawe ndalama kwa achibale ake onse kuphatikizaponso amfumu. Ndi apa ndi mwambo ogawa ndalama kwa achibale. Chirwe amwe vale yemi ngezi nizira jehovah zimesemira jeru tena gangi uli alikuwa Kwaya Jetu. Uli alikuwa Jetu. Bobo. Ndithu unali ulendo osangalatsa kwambiri umene adachita Ajetu kupita kumuzi kwawo. Nde ife timangofuna tikuoneseni zina mwa mmene zinakhalira kumeneko
komanso kuti patenga nthawi ajetu asanapite kumuzi kwathu. Kumbukirani kuti jetu ndi serebo wamkulu m'Malawi muno amene ndi wachikulire koma akuchita zinthu zodabwisa kwambiri kuti kutengera malingana ndi mmene iyeyo akuchitira mu industry ya nyimbo ku Malawi kuno. Akupeza manambers ochuluka kwambiri pano pa YouTube komanso akulandira ndalama za royalties ambiri kuchokera kukosoma zinthu zimene zili za mtengo wapatali potengera ndi mmene azigogo amanyozedwera kuno kwathu ku Malawi. Ambiri timawapasa mayina osiyanasiyana kuti ndi afiti komanso anthu opanda ntchito mmudzi. Nde izi munthu wa chikulire ngati ajetu kumachita zinthu za mtengo wapatali kwambiri. Kwa amene mungotipeza kumene, subscribe komanso comment, like osayolo panga share pano pa Malawi Lero. Kufikira nthawi ina mwakoma nonse. Bye bye. Bangono, nuguze ni mama. Naona kuti mmene akuchite. Wake niko ya Nifanye kulipa fuzi. Luce Blenda Selina amavini uyu ndani Teresa ndeli kubwela ngambirani. Luce Blenda Teresa Azimai da wenga kale 13 aya manena achitikana manena muzindire nakawade. Sati ni wajisikia na balibe. Wanje ojepa. Ayitikana ngomojeba. Zama ya mfumu mashino. Wachurunga. Pamene kuti tapaliza azimai ga yakulu. Hey. Tapaliza azimai ga yakulu ga yango no stapaliza walipo. Ulanje mana usalimuti. Ndebuli no ya nyama da baya. Nyama da baya. Azimai ukaoka. Iyo ya mfumu. Nyama da kulipa ngani? ayi singa 6 unapaliza mfumu ndio mlikuwa nyama da 5. Nyama da 5 mfumu. Asoliza pili. ya nyumba Chidwe. kali singa pina jeru wana kule ambako pale Mfuna likambejo. Amwe vale. Yemi. Ngezi zikaje ukazimiseka. Jeru. Tena gangi. Ule alikuwa. Kwaya. Jetu. Ule alikuwa. Jetu. Bobo.